Hello friends, takamém kumríksudung anu video sopé. Jihetu silo 6-7 din gídan gao video kumanam odokké aipé excited tulung, so méposun lung, ngolu thumbnail ém kala kinnu pé, émdaggom so lukan birung, okay. Anu phone rétakku Vivo 17 Pro. So odokké phone sok quality ké bidang, nolu appíng lukan bilangka, odokké sogin ké ngo reel video moyé, odokké reel video rangko nolu léngkanyé. Odokké যি কি নহওক, ভাল লাগিছে, aipé méposudung, so noluk appíngké support ayang akhirbad kugí silo Vivo 17 Pro ladak. Odokké asa asa video motíl lumílo, so oko oko agermé gerasung kinmang, to first time anu phone ko latak bonna Vivo 17 Pro, excited ladungai, odokké supakkolokké ainé ainé video quality kapoi ko aru aipé video bipé émna chesta é, odokké supak dung ngokké ake ukum so. বাটত তেৰে নাম, বৰত মামামেই নাই émdaggom so ngokké ukum agor so hojaila matak déko, beda kamang, appun dé, appun lel matak kapokang anu pam nana ukum pati ngolukké odokké obostang kaomang, aimang émdaggom, kapokang anu pa leli appun ai so, rong tinnam ukum ko momanggom, botta building ko momanggom, émdaggom, sé ngokké appun lel matak, samung, supak asi ko pílík popé. Kangkanopé jartoka dé, kangkanpé. Ainé kum modok rom nolum kangkano yamé kum. Lomnang punta dé, lomnang punta. Modok rom, building dé ma porak mon na so. Ainé kum modok rom aru kangkanpé lepé émna chesta ko. Guys, roba halam ko ngolukké ukum molungku, mopone langku aidung, ngolukké ajoko ukum arang homoisa ala, ukum ager gerang kumdung, molang kumdung, so, ayo jugali bilung, odokké hawal giri so, ayo sesuta, odokké talong otong bisala kapé, odokké tala tong kaopé. যি কি নহওক, gam ragu gam matak, odokké sal kapo. সপোনৰ মৰমৰ ঘৰ। Ngokké pura mada ukum sém supak lopé, masulung mopun mollu bona so dukoi kap molai song kinmang, émdaggom ukum mopun dorongom nolum kamoi ku émdaggom supakin kaluk poto. So, tíngém sin pak tolok tuyap dém damam mada, odokké sé ukum ager dékoi duda. Tolok wall ita típénam dung, sokkin half wall sépénam duda, odokké sé soukaré mol matak. Ijar siyera dung, ngolukké ukum okai so, kai dupé, ga bijoli gom letakai, héulo odokké muilo kamang pila tépam gíkula guele ku. Last side so supak nolum léngkanpé ngokké oino gayang émnam reel ko, reel video odokké mokimang, mokinmang, émdaggom oino gayang émnam, anu gano ko aipé trending no dung, mokal katak so ajok kalík toka. Oino gaya jingala aino wa, okon sine kinsu tomane, silo ngom kapil kamodungko. Asinam ka. Kapangai sudo ba, বাটত তেৰে নাম, édémpé gílen gayé mula aipé style, style, ida émnam meluda. O, gigo seda para kintu ngolukké ukum hampi jago na, ngolukké ukum orang obostha hebo, odokké. So, odokké, supakké ngolukké Jonai Rostar kisin, anu channel kuli dakku Jonai Rostar na, nolu appíng kabeg ikubo, odokké. Mayung ngo kangka, ngolukké opano kaiké, anu cartoon video ko, anu yamang patma, appíng kalangka aipé kapodak, so, aipé excited ladung, odokké kaimé ruksu ikulo ngo video moyeku, nolu kapasuyepé, anu yamang patmang. Opano cartoon video nolu search la kamol payepé, butu lup lage ma appíng Mising ramé kadupé, kinda émdaggom lukan video bala description do dung. Anu yamang patmang. So, bím ruksil dek dialogue tayiku kaikolo ngo sim gípé émna chesta ya. Bí Silator lung, Silator pé bíkko ager ko indung. So, odung gítala anu yamang patmang dek dialogue tayiye, odokké so silokké video sé hégobong normal aru dé, odokké silokké video sé hégobong. Bye bye, odokké like, comment, share, subscribe, appíng bilang. Thank you so much. Bye.